Pars vigesima octava operis de civitate Dei. Haica transcriptio a societate libri voce facta, bono publico usui est. Liber octavus, caput primum, de questione naturalis theologie, cum philosophis excellentioris scientiae discutienda nunc intentiore nobis opus est animo multo quam erat in superiorum solutione questionum et explicatione librorum de theologia quippe quam naturalem vocant non cum quibus libet hominibus non enim fabulosa est vel civilis hoc est vel theatrica vel urbana quarum altera iactita deorum crimina altera indicat deorum desideria criminosiora ac per hoc malignorum potius daemonum quam deorum sed cum philosophis est habenda collatio quorum ipsum nomen si latine interpretemur amore sapientia profitetur porro si sapientia deus est per quem facta sunt omnia sic divina auctoritas veritas quo monstravit virus philosophus est amator dei sed quia res ipsa cuius hoc nomen est non est in omnibus qui hoc nomine gloriantur neque enim continuo vere sapientiae sunt amatores quicunque appellantur philosophi profecto ex omnibus quorum sententias litteris nosse potuimus eligendi sunt cum quibus non indigna questio ista tractetur neque enim hoc opere omnes omnium philosophorum vanas opiniones refutare suscepi sed eas tantum quae ad theologian pertinent quo verbo greco significari intellegimus De divinitate rationem, sive sermonem. Nec eas omnium, sed eorum tantum, qui cum et esse divinitatem, et humana curare consentiant, non tamen sufficere unius incomutabilis Dei cultum ad vitam adipiscendam, etiam post mortem beatam. Sed multos ab illo sane uno conditos atque institutos ob eam causam colendos putant hi iam etiam varronis opinionem veritatis propinquitate transcendunt si quidem ille totam theologian naturalem usque ad mundum istum vel animam eius extendere potuit isti vero supra omnem anime naturam confitentur deum qui non solum mundum istum visibilem qui sepe celi et terre nomine non cupatur sed etiam omnem omnino animam fecerit et qui rationalem et intellectualem cuius generis anima humana est participatione sui luminis incommutabilis et incorporei beatam facit hos philosophos platonicos appellatus a platone doctore vocabulo derivato nullus qui hac vel tenuiter audivit ignorat de hoc igitur platone oe necessaria presenti quaestioni existimo breviter attingam prius illos commemorans qui eum in eodem genere literarum tempore precesserunt caput secundum de duobus philosophorum generibus id est italico et ionico et orunque autoribus quantum enim attinet ad litteras grecas, quae lingua inter ceteras gentium clarior habetur duo philosophorum genera traduntur unum italicum ex ea parte italie quae quondam magna Grecia non cupata est alterum ionicum in eis terris ubi et nunc Grecia nominatur et tali genus autorem habuit Pythagoram Samium a quo etiam ferunt ipsum philosophiae nomen exortum Nancum cum ante sapientes appellarentur qui modo quodam laudabilis vitae alis prestare videbantur iste interrogatus quid profitetur philosophum se esse respondit id est studiosum vel amatorem sapientiae Quoniam sapiente profiteri arrogantissimum videbatur. Ionici vero generis princeps fuit tales Milesius, unus illorum septem qui sunt appellati sapientes. Sed illi sex vite genere distinguebantur et coquibusdam praeceptis ad bene vivendum accomodatis. Iste autem tales, ut successores etiam propagaret rerum natura mascrutatus suas quo disputationes litteris mandas eminuit maximeque admirabilis extitit quod astrologie numeris comprehensis defectus solis et lune etiam predicere potuit aquam tamen putavit rerum esse principium et hinc omnia elementa mundi ipsunque mundum et quae in eo geniuntur existere nihil autem huic operi quod mundo considerato tam mirabile aspicimus ex divina mente praeposuit huic successit anaximander eius auditur mutavitque de rerum natura opinionem non enim ex una re sic ut tales ex humore sed ex suis propriis principiis quasque res nasci putavit quae rerum principia singularum esse credidit infinita et innumerabilis mundos gignere et quacunque in eis oriuntur et osque mundos modo dissolvi modo iterum gigni existimavit quanta quisqua etate sua manere poturit, nec ipse aliquid divinae menti in his rerum operibus tribuens. Iste Anaximenen discipulum et successorem reliquit, qui omnes rerum causas aeri infinito dedit, nec deos negavit aut tacuit, non tamen ab ipsis aerem factum, sed ipsos ex aere ortos credidit. Anaxagoras vero eius auditor harum rerum omnium, quas videmus effectorem divinum animum sensit, et dixit ex infinita materia, quae constaret similibus inter se particulis rerum omnium, quibus suis et propriis singula fieri, sed animo faciente divino diogenes quoque anaximenis alter auditor aerem quidem dixit rerum esse materiam de qua omnia fierent sed eum esse compotem divine rationis sine qua nihil ex eo fieri posset anaxagore successit auditor eius archelaus etiam ipse de particulis inter se similibus quibus singula quoque fierent ita putavit constare omnia ut in esse etiam mentem diceret quoe corpora aeterna id est illas particulas coniungendo et dissipando ageret omnia Socrates huius discipulus fuisse peribetur, magister Platonis propter quem breviter cumta ista recolui. Caput tertium, de Socratica disciplina. Socrates ergo primus universam filosofiam ad corrigendos componendos que mores flexisse memoratur, cum ante illum omnes magis physicis, id est naturalibus rebus perscrutandis operam maximam impenderent, non mihi autem videtur posse ad liquidum collegi utrum socrates ut hoc faceret tedio rerum obscurarum et incertarum ad aliquid apertum et certum reperiendum animum intenderit quod esset beate et vite necessarium proterquam unam omnium philosophorum invigilasse ac laborasse videtur industria an vero sicut de illo quidam benevolentius suspicantur, nolebat in mundos terrenis cupiditatibus animos se extendere in divina conari. Quando quidem ab eis causas rerum videbat inquiri, quas primas atque summas non nisi in unius ac summi Dei voluntate esse credebat, unde non eas putabat nisi mundata mente posse comprendi et ideo purgande bonis moribus vite excensebat istandum, ut deprimentibus libidinibus exoneratus animus naturali vigore in aeterna se attolleret naturanque incorporei et incommutabilis luminis ubi cause omnium factarum naturarum stabiliter vivunt intelligentiae puritate conspiceret constant eum tamen imperitorum stultitia mascire se aliquid opinantium etiam in ipsis moralibus questionibus quo totum animum intendisse videbatur vel confessa ignorantia sua vel dissimulata scientia lepore mirabili di serendi et acutissima urbanitate agitasse atque versasse unde et concitatis inimicitis calumniosa criminazione damnatus morte multatus est sed eum postea illa ipsa quae publice damnaverat ateniensium civitas publice luxit in duos accusatores eius usque adeo populi indignazione conversa ut unus eorum oppressus vi multitudinis interiret exilio autem voluntario atque perpetuo pena similem alter evaderet tam praeclara igitur vite mortisque fama socrates reliquit plurimos suae philosophiae sectatores quorum certatim studium fuit in questionum moralium diseptazione versari, ubi agitur de summo bono, quo fieri homo beatus potest, quod in Socratis disputationibus, dum omnia movet asserit destruit, quoniam non evidenter aparuit, quod cuique placuit inde sumserunt, et ubi cuique visum est constituerunt finem boni. Finis autem boni appellatur quo quisque cum pervenerit beatus est. Sic autem diversas inter se Socratici de isto fine sententias abuerum, ut, quod vix credibile est unius magistri potuisse facere settatores, quidam summum bonum esse dicerent voluptatem, sicut Aristippus, quidam virtutem, sicut Antisthenes sic ali atque alii, aliud atque aliud opinati sunt, quos commemorare longum est. Caput Quartum De precipuo inter Socrates discipulos Platone, qui omnem filosofiam triplici particione distincsit sed inter discipulos a Socratis non quidem in merito excellentissima gloria claruit qua omnino ceteros obscuraret plato, qui cum esset Ateniensis honesto apud suos loco natus et ingenio mirabili longe suos condiscipulos anteiret, parum tamen putans perficiende filosofie sufficere se ipsum ac socraticam disciplinam quam longe ac late potuit peregrinatus est qua qua versum eum alicuius a nobilitate scientiae percipiende fama rapiebat itaque et in aegypto didicit quacunque magna illic abebantur atque docebantur Et inde in eas Italiae partes veniens ubi Pythagore eorum fama celebrabatur, quidquid quid italice filosofie tunc florebat, auditis eminentioribus in ea doctoribus, facillime comprendit. Et quia magistrum Socratem singulariter diligebat, eum loquentem faciens fere in omnibus sermonibus suis etiam illa, quae vela balis didicerat, velipse quanta potuerat intelligentia viderat cum illius lepore et moralibus disputationibus temperavit itaque cum studium sapientiae in actione et contemplatione versetur unde una pars eius activa altera contemplativa dici potest quarum activa ad agendam vitam id est ad mores instituendo spertinet contemplativa autem ad conspiciendas naturae causas et sincerissimam veritatem Socrates in activa exceluisse memoratur Pythagoras vero magis contemplative quibus potuit intelligenti et viribus institisse Proinde Plato utrunque iungendo philosophia ma perfecisse laudatur quam in tres partes distribuit unam moralem quae maxime in actione versatur alteram naturalem quae a contemplationi deputata est tertiam rationalem quae verum disterminatur a falso quae licet utrique id est actioni et contemplationi sit necessaria maxime tamen contemplatio perspectionem sibi vindicat veritatis ideo haec tripartitio non est contraria illi distinctioni qua intellegitur omnes studium a sapientiae in actione et contemplatione consistere quid autem in his vel de his singulis a partibus plato senserit id est ubi finem omnium actionum ubi causam omnium naturarum ubi lumen omnium rationum esse conioverit, vel crediderit disserendo explicare et longum esse arbitror et temere affirmandum esse non arbitror cum enim magistri sui Socratis, quam facit in suis voluminibus disputantem notissimum morem dissimulande scientiae vel opinionis suae servare affectat quia et ille ipse mos plaquit factum est ut etiam ipsius platonis de rebus magnis sententiae non facile perspici possint. Ex his tamen, quae apud eum leguntur, sive quae dixit, sive quae ab alis ditta esse narravit, atque conscripsit, quae sibi placita viderentur, quedam commemorari et operi huic inseri oportet anobis vel ubi suffragatur religioni vere quam a fides nostra suscepit ac defendit vel ubi ei videtur esse contrarius quantum ad istam de uno deo et pluribus pertinet questionem propter vitam quae post mortem futura est veraciter beatam fortassis enim qui platone maceteris a philosophis gentium longe recteque praelatum, acutius atque veracius intellegisse ac secuti esse fama celebriore laudantur aliquid tale de deo sentiunt ut in illo inveniatur et causa subsistendi et ratio intelligendi, et ordo vivendi quorum trium unum ad naturalem alterum ad rationalem tertium ad moralem partem intellegitur pertinere. Si enim homo ita creatus est, ut per id quod in eo precellit, attingat illud quod cunta precellit, id est unum verum optimum deum, sine quo nulla natura subsistit, nulla doctrina instruit, nullus usus expedit, ipse queratur ubi ob nobis certa sunt omnia ipse cernator, ubi ob nobis certa sunt omnia ipse diligatur ubi ob nobis recta sunt omnia caput quintum quod de theologia cum platonicis potissimum disceptandum sit quorum opinioni omnium philosophorum postponenda sint dogmata si ergo plato dei huius imitatorem cognitorem, amatorem dixit esse sapientem, cuius participazione sit beatus, quid opus est excutere ceteros. Nulli nobis quam isti propius accesserunt. Cedat eis igitur non solum teologia illa fabulosa, deorum criminibus oblectans animos impiorum, nec solum etiam illa civilis, ubi impuri daemones terrestribus gaudiis deditos populos deorum nomine seducentes humanos errores tanquam suos divinos honores habere voluerunt ad aspectandos suorum criminum ludos cultores suos tanquam ad suum cultum studiis immundissimis excitantes et sibi delectabiliores ludos de ipsis spectatoribus exhibentes ubi si qua velut honesta geruntur in templis coniuncta sibi theatrorum obscenitate turpantur et quacunque turpia geruntur in theatris comparata sibi templorum feditate laudantur et aquae varro ex his sacris quasi ad caelum ad terram rerunque mortalium semina et actus interpretatus est qui nec ipsa illis ritibus significantur quae ipse insinuare conatur et ideo veritas conantem non sequitur et si ipsa essent tamen anime rationali ea quae infra illam nature ordine constituta sunt pro deo suo colenda non essent nec sibi debuit preferre tanquam deos ea res quibus ipsam praetulit verus deus et ea quae numa pompilius re vera ad sacra eius modi pertinentia se cum sepeliendo curavit abscondi et aratro eruta senatus iussit incendi. In eo genere suntetia milla, ut aliquid denum mitius suspicemur, que Alexander Macedo scribit ad matrem sibi amagno antistite sacrorum aegyptiorum quodam leone patefacta, ubi non picus et faunus et aeneas, et Romulus, veletiam Hercules, et Asculapius, et Liber semela Natus, et Tundaride fratres, et si quos alios ex mortalibus prodiis habent, sed ipsi etiam maiorum gentium dii, quos Cicero in Tusculanis Tacitis nominibus videtur attingere, Jupiter, Juno, Saturnus, Vulcanus, vesta et ali plurimi quos varro conatur ad mundi partes sivi elementa transferre homines fuisse produntur timens enim et ille quasi revelata mysteria petens admonet alexandrum ut cum ea matri conscripta insinuaverit flammis iubeat concremari non solum ergo ista quae duo theologie fabulosa continet et civilis platonicis philosophis cedant qui verum deum et rerum auctorem et veritatis illustratorem et beatitudinis largitorem esse dixerunt sed alii quoque philosophi qui corporalia nature principia corporis deditis mentibus opinati sunt cedant his tantis et tanti dei cognitoribus viris ut tales in humore anaximenes in aere stoici in igne epicurus in atomis hoc est minutissimis corpusculis quae nec dividi nec sentiri queunt et quicunque ali quorum enumerazione immorari non est necesse sive simplicia sive coniuncta corpora sive vita carentia sive viventia sed tamen corpora causam principiumque rerum esse digserunt nam quidam eorum arebus non vivis res vivas fieri posse crediderunt sicut ut epicurei quidam vero a vivente quidem et viventia et non viventia sed tamen a corpore corpora Nam stoici ignem, id est corpus unum, ex his quator elementis, cuibus visibilis mundus hic constat, et viventem, et sapientem, et ipsius mundi fabricatorem atque omnium quae in eo sunt, eunque omnino ignem deum esse putaverunt. hi et ceteri similes eorum id solum cogitare potuerunt, quod cum eis corda et orum obstricta carnis sensibus fabulata sunt in se qui per habebant quod non videbant et apud se imaginabantur quod foris viderant Etiam quando non videbant sed tantum modum cogitabant hoc autem in cospectu talis cogitationis iam non est corpus sed similitudo corporis Illud autem unde videtur in animo haec similitudo corporis nec corpus est nec similitudo corporis et unde videtur aquae utrum pulcra an deformis sit iudicatur profecto est melius quam ipsa quae iudicatur haec mens hominis et rationalis animae natura est quae utique corpus non est si iam illa corporis similitudo cum in animo cogitantis aspicitur atque judicatur nec ipsa corpus est non est ergo nec terra nec aqua nec aer nec ignis quibus quatuor corporibus quae dicuntur quatuor elementa mundum corporeum videmus esse compactum porro si noster animus corpus non est quo modo deus creator animi corpus est cedant ergo et isti ut dictum est a platonicis cedant et illi quos quidem puduit dicere deum corpus esse verum tamen et iusdem nature cuius ille est animos nostros esse putaverunt ita non eos movit tanta mutabilitas anime quam dei nature tribuere ne est. Sed dicunt, corpore mutatur anime natura, nam per se ipsa incomutabilis est. Poteran isti dicere, corpore aliquo vulneratur caro, nam per se ipsa invulnerabilis est. Prorsus, quod mutari non potest, nulla re potest, ac per hoc quod corpore mutari potest aliqua re potest et ideo incommutabile recte dici non potest caput sextum de platonicorum sensu in ea parte philosophie quae physica nominatur viderunt ergo isti philosophi quos ceteris non in merito fama atque gloria prelatos videmus nullum corpus esse deum et ideo cuncta corpora transcenderunt quaerentes deum viderunt quid quid mutabile est non esse summum deum et ideo animam omnem mutabilesque omnes spiritus transcenderunt quaerentes summum deum Deinde viderunt omnem speciem in re quacunque mutabili qua est quid quid illud est quo quo modo et a qualis conque natura est non esse posse nisi ab illo qui vere est quia incommutabiliter est ac per hoc sive universi mundi corpus a figuras qualitates ordinatumque motum et elementa disposita a cielo usque a terram et quacunque corpora in ei sunt Sive omnem vitam, velque nutrit et continet, qualis est in arboribus, velque et hoc habet et sentit, qualis est in pecoribus, velque et hec habet et intellegit, qualis est in hominibus, velque nutritorio subsidio non indiget, se tantum continet, sentit, intellegit, qualis est in angelis nisi ab illo esse non posse qui simpliciter est qui a non aliud illi est esse aliud vivere quasi possit esse non vivens nec aliud illi est vivere aliud intellegere quasi possit vivere non intelligens nec aliud illi est intellegere aliud beatum esse quasi possit intellegere non beatus Sed quod est illi vivere, intellegere beatum esse, hoc est illi esse. Propter hanc commutabilitatem et simplicitatem, intelegzerunt eum, et omnia ista fecisse, et ipsum a nullo fieri potuisse. Consideraverunt enim, quid quid est, vel corpus esse, vel vitam, meliusque aliquid vitam esse, quam corpus, speciem corporis esse sensibile intelligibilem vitae. proinde intelligibilem speciem sensibili parietulerunt sensibilia dicimus quae visu tactuque corporis sentiri queunt intelligibilia quae conspectu mentis intellegi nulla est enim pulchritudo corporalis sive in statu corporis sic ut est figura sive in motu sic ut est cantilena de qua non animus iudicet quod profecto non posset nisi melior in illo esset haec species sine tumore molis sine strepitu vocis sine spatio vel loci vel temporis sed ibi quoque nisi mutabilis esset non alius alio melius de specie sensibili iudicaret melius ingeniosi quam tardior melius peritior quam imperitior melius exercitatior quam minus exercitatus et idem ipse unus cum proficit, melius utique poste aquam prius quod autem recipit magis et minus sine dubitatione mutabile est und ingeniosi et docti in his exercitati homines facile collegerunt non esse in eis rebus primam speciem ubi mutabilis esse convincitur cum egitur in eorum conspectu et corpus et animus magis minusque speciosa essent si autem omni specie carere possent, omnino nulla essent. Viderunt esse aliquid, ubi prima esset incomutabilis, et ideo nec comparabilis, atque ibi esse rerum principium rectissime crediderunt, quod factum non esset, et ex quo facta cuncta essent. Ita quod notum est Dei, manifestavit eis ipse, cum ab eis invisibilia eius per ea facta sunt intellecta conspecta sunt sempiterna quoque virtus eius et divinitas a quo etiam visibilia et temporalia cuncta creata sunt haec de illa parte quam physicam id est naturalem nuncupant dicta sint caput septimum quanto excellenti ores ceteris in logica id est rationali philosophia platonici sint habendi quod autem actin at doctrinam ubi versatur pars altera quae ab eis logica id est rationalis vocatur absit ut his comparandi videantur qui posuerunt iudicium veritatis in sensibus corporis et orunque infidis et fallacibus regulis omnia quae discuntur metienda esse censuerunt ut epicurei et quicunque ali tales ut etiam ipsi stoici qui cum vehementer amaverent sollertiam disputandi quam dialecticam nominant a corporis sensibus eam ducendam putarunt hinc asseverantes animum concipere notiones quas appellant et noias et arum rerum schilicet quas definiendo explicant hinc propagari atque connecti totam discendi docendi quaerationem ubi ego multum mirari soleo cum pulcros dicent non esse nisi sapientes cuibus sensibus corporis istam pulcritudinem viderint qualibus oculis carnis formam sapientiae de cusque conspexerint hi vero quos merito ceteris anteponimus discreverunt aquae mente conspiciuntur habis quae sensibus attinguntur nec sensibus ad mentes quod possunt nec eis dantes ultra quam possunt lumen autem mentium esse digserunt ad discenda omnia Eundem ipsum deum a quo facta sunt omnia Finis partis vigesime octave